Fideo adolygu cwestiwn arholiad tygau. Haenewch 12 cwestiwn 15. Ffracsiynau algebraidd. Y cwestiwn. Mynegwch y canlynol fel ffracsiwn sengl yn ei ffurf symlaf. Felly mae 2 dros 3x minus 5 dyn ni, minus 7 dros 11x minus 13. Meddwl. Mwyn adon y tynnu ffracsiynau, rhaid I ni gael yr enwadur yn gyffredin, rhan gwylod y ffracsiwn yr un peth ar y ddau. Felly, os bydde gyda ni 4 pumed tynnu 1 pumed, mae'r enwadur, ddau wylod, yr un peth. Felly, ni'n hapus, 5 yw'r ddau wylod. Os ys dyn ni 4 dros 5 minus 2 dros 15, wel, 15 yw'r enwadur. Yr lluoswm cyffredinol lleiaf. Lowest common denominator. Beth mae'r ddau mynd mewn I lleia. Gallu fod yn 30, ond yr un lleiaf rydyn ni angen. Os ys dyn ni 2 treian plus cwarter, wel, y ddau wylod, yr ffactor cyffredin lleiaf yna yw'r lluoswm cyffredin lleiaf 12. Mae ddoi yna mynd mewn I 12. A wedyn, os oes 2a dyn ni ac a b dyn ni ar gwylod, felly 2ab bydde'r lluoswm cyffredin llia fyna. Mwyn cadw'r ffracsiwn yn gywerth, rhaid llosi'r refiadur a'r enwadig, y top a'r gwylod, gyda'r un rhif. Felly, mae'r un gynta, ni'n hapus. 4 dros 5 minus 1 dros 5. Mae'r ddoi wylod yr un fath. Creu dros 15 ar gyfer yr ail set y ffracsiynau. Angen I ni llosi top a gwylod y ffracsiwn cyntaf gyda 3 mwyn cael 12 dros 15. A wedyn ni y trydydd par o ffracsiynau. Mae angen I ni gael rhain dros 12. Felly llosi'r ffracsiwn cyntaf gyda 4 top a gwylod. A'r ail ffracsiwn gyda 3 top a gwylod. Felly, I wneud 12 ar y gwylod. A'r par ola, dyn ni angen 2ab ar y gwylod. Felly, llosi'r un gynta gyda b top a gwylod, a llosi'r ail un gyda 2 top a gwylod. Mae hwnna'n rhoi ni, wedyn symleiddio'r rhefiadur newydd, ond bod yn ofalus pan ni'n tynnu. Felly, 4 pumed tynnu 1 pumed, ni'n gallu symleiddio hwnna I 3 pumed. Mae gyda ni nawr 12 dros 15 minus 2 dros 15, a mae hwnna'n dod yn 10 dros 15. A ni'n gallu symleiddio hwnna, mae'r ddau yn tabl 5, felly 2 dros 3, 2 treian yw ateb hwnna. Y trydydd par gyda ni, 8 dros 12 plus 3 dros 12, a ni'n lleiador yna, a ni'n gallu cael 11 dros 12, 11 12fed o ffracsiwn. Dwi ddim yn gallu cael ei canslo, felly gadael fel la. A'r pedwerydd par, felly ni angen llosi top a gwylod gyda b, felly mae 3b dros 2ab da ni, a wedyn 10 dros 2ab. Nawr ni'n gallu adon nhw, a ni'n gallu cael 3b plus 10 fel y ffracsiwn ola. Felly dyna'r gwahanol mathau o ffracsiynau ni'n gallu adon y tynnu. Beth am y cwestiwn sydd gyda ni. Felly, y ddau ffactor sydd ar y gwylod, ni moyn llosi nhw at ei gilydd ac does dim byd yn gyffredin. Does na ddim ffactor cyffredin yn y ddau, felly bydd angen llosi nhw I gael y lluoswm cyffredin llia. Felly, ar gyfer 2 dros 3x minus 5, bydd eisiau llosi top a gwylod hwnna gyda 11x minus 13. A'r ail ffracsiwn sydd dros 11x minus 13, bydd angen llosi top a gwylod hwnna gyda 3x minus 5. Felly bydd y ddau ffactor wylod yna gyda ni yr un peth. Felly, os ydyn nhw'r un peth, lle ni ddod nhw at ei gilydd, felly 3x plus 5 dros 11x minus 13,
A wedyn ar top hwnna mae 2 lluosir 11x minus 13. Bod yn ofalus o'r minws. Felly minws, dod nhw'n o'r un trefn, 11x minus 13. Cofio dod i bracedi cronfachau o gwmpas nhw, achos ni angen lluosir whole lot gyda y ffactor arall 3x minus 5. Felly mae'r 2 ffracsiwn ar un gwylod. Top hwn bydd minus 7 lluosi 3x minus 5. Felly mae'r 2 dros yr un enwadur, felly ni'n gallu dod i fed gyda'i gilydd. Ni angen 2 lluosi 11x minus 13 minus y 7 lluosi 3x minus 5. Lluosir un y mas, y 2, gyda 11x minus 13 yn rhoi 22x minus 26 ar minus 7 lluosi 3x minus y 5. Felly minus 21x a plus wedyn 35 bod yn ofalus o'r arwydd. Casglu'r termau, mae gyda ni 22x minus 21x, felly 1x dyn ni ar ôl, a wedyn minus 26 plus 35 yn rhoi plus 9. Felly dyna ffracsiwn sengl ar ei ffurf symlad. Dyn ni ddim yn lluosir gwylod mas. Ni'n gadael e fel yna. Felly dyna y cwestiwn yna wedi orffen. Cwestiwn math arall yn ymwneud gyda'r un peth. Beth os nhw'n gofyn i chi ei ddatrys? Byddwn ni'n mynd trwy'r broses, wnaethon ni'n flaenorol, a wedyn adod sy'n i'r ffracsiwn i wneud un ffracsiwn, a wedyn ei ddatrys. Felly os gyda ni hafaliad fel hyn, ni angen ei ddatrys, ni angen cyfuno'r 2 ar ochr chwith mewn i un ffracsiwn. Felly ni wedi gwahanu nhw fel bod ni'n lluosi top a gwylod gyda ffactor i wneud yr un peth ar y gwylod, yr un enwadur. Felly angen lluosi'r un cyntaf yma gyda 3x plus 1 top a gwylod, a lluosi'r ail ffracsiwn yma gyda 2x minus 1. A wedyn gadael e'n hafel i 4. Felly mae hwnna'n cyfateb i beth oedd ni cyn ni. Felly ar y gwylod, y 2, mae 2x minus 1, lluosi 3x plus 1, gyda ni yn y 2. Cofio dod i bracet o gwmpas beth oedd ni yn wreiddiol. Wedyn ar y top, mae 8 lluosi 3x plus 1 plus, a mae 2 fracet yn ni yma, gofalus i ddodi y 2 fracet, felly 5x plus 9, lluosi 2x minus 1, a mae hwnna'n gyfan gwbl yn hafel i 4. Felly, tacluso y top, mae gyda ni 24x plus 8, a wedyn mae 2 fracet yn ni yma, naill ai chi'n lluosi nhw yn systematig, fel y 2 gynta, y 5x lluosi minus 1, 9x lluosi 2x, a 9 lluosi minus 1, neu Mr Smiley neu ta beth chi'n neud. Felly'r 5x lluosi 2x yn rhoi 10x sgwar. Mae'r 5x lluosi minus 1 yn rhoi minus 5x, a mae plus 9 lluosi 2x yn rhoi plus 18, minus y 5 yn rhoi plus 13x. Felly mae'r 2 ganol wastad yn symleiddio, a mae'r 2 ola yn rhoi ni minus 9. Tacluso'r top, mae dyn ni 10x sgwar, dim x sgwar arall, a wedyn 24x plus 13x yn rhoi 37x, a mae plus 8 minus 9 yn rhoi minus 1 yn hafel i 4. Nawr, ni angen lluosi'r 2 ochr gyda 2x minus 1 a 3x plus 1 i gwared y ffracsiwn ar ochr chwith. Felly mae 10x sgwar minus 37x minus 1 dyn ni ar ôl ar ochr chwith yn hafel i 4 a'r 2 fracet ar ochr dde. Felly lluosi mas y 2 fracet a lluosi dy 4, felly 2x lluosi 3x yn rhoi 6x lluosi 4, 24x sgwar, x a x hwnna, x sgwar. Y 2 canol yn rhoi plus 2x minus 3x sy'n rhoi minus 1x
lluosi 4 yn rhoi minus 4x. A'r ddau ola, minus 1, lluosi plus 1 yn minus 1, lluosi 4 yn rhoi minus 4. Casglu termau, wel mae gyda ni 24x, dod o hwnna draw minus 10x, felly na 14x. Mae da ni minus 4x, minus y 37x, yn rhoi minus 41x, a mae minus 4 plus 1 am ni fod yn minus 3. Mynd ar ochr chwith, draw i'r ochr dde a casglu termau. Felly mae gyda ni nawr hafaliad quadratic sy'n hafal i 0, gallwn ni'n naill ai ddefnyddio'r fformula, neu mae fe'n ffactorio yn neis iawn. Felly dyna ni 14x plus 1 a x minus 3 yn lluosi i wneud y fynegiad sy'n wyrdd. Felly mae'r rhain yn hafal i 0, mae un bracet yn gorfod fod yn 0, felly naillai x yn hafal i minus 1 dros 14, neu x yn hafal i 3. Felly 2 ateb dyn ni o'r ffracsiwn yna.